Эфиры ахӕм хабӕрттӕ кӕм цы рцыд, ууыл нӕ афӕлгӕст ног хуызы. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Абон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрвылазон ныстуанимӕ фӕсидт Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ. Ӕрдзырдта хицауады ивгъуыд азы куысты хатдзӕгтыл ӕмӕ снысан кодта, бакусын кӕуыл хъӕуы, уыцы фарстатӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, культурӕ, спорт, бизнес йӕ доклады 100 минутмӕ афӕлгӕсыд ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Ӕмбырд архайдтой республикӕйы парламент ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ, министрадты, республикон комитетты, районты разамынды ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Пленарон залы къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыдис. Фӕткмӕ гӕсгӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ныхас райдыдта ирон ӕвзагыл. Ӕрдзырдта ӕппӕт ахсджиагдӕр фарстатыл. Сӕйраг бынат дзы бацахста адӕмы фӕрныгад фӕфылдӕр кӕнын. Цӕгатирыстойнӕгтӕн ӕмбӕлгӕ цардуавӕртӕ аразын у раззагдӕр фарстатӕй иу, загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг. При создании возможности зарабатывать, увеличивать доходы наших граждан и, соответственно, достойно обеспечивать семьи, не можем говорить о кардинальном улучшении их благосостояния. Добиваться этого необходимо путем создания рабочих мест и равных условий каждому для реализации своего потенциала. Чтобы знать о потребностях людей в населенных пунктах республики, провожу сходы граждан, где мне открыто и напрямую рассказывают о своих проблемах. И одна из основных – недостаточно высокий уровень жизни. Поэтому в прошлом году на повышение оплаты труда бюджетников выделили 833 миллиона рублей. Поручаю правительству республики обеспечить Ахсджиаг бынат раныхасы бацахстой Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕтӕ. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ республикӕйӕн федералон центр кӕны стыр ӕххуыс. Уыцы фӕрӕзтӕй арӕзт ӕрцӕудзысты ахсджиаг социалон объекттӕ. Поручаю правительству организовать проведение инвентаризации расходных обязательств республики и усилить работу по мобилизации доходов в бюджеты всех уровней. Определить, какие расходы являются избыточными, выявить резервы для оптимизации, разработать механизмы для накопления ресурсов в стратегически важных отраслях. Республикӕйы бюджеты тыххӕй ӕрдзурын хъӕуы бӕлвырддӕрӕй. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2016 азӕй нырмӕ бюджетыл хорз бакуыстой, цӕмӕй уыцы иухуызӕн уа. Афтӕмӕй фӕстаг ӕзты хъалонтӕ ӕмӕ ӕндӕр фиддонты бӕрц фӕфылдӕр 42%. Ӕфтиӕгты бӕрц та 10%-ӕй фылдӕр, уый 1,5 миллиард сомы. Фылдӕр кӕнынц амалхъом адӕм, сӕ ӕмархайды фӕрцы сырӕзти иумӕйаг ӕфтиӕгты бӕрц. Уыдӕттӕ хынцгӕйӕ бирӕ азты фӕстӕ фыццаг хатт нӕ республикӕйӕн бантыст. Иумӕйаг бюджет фӕфылдӕр 42%. Уыимӕ ма зӕгъын хъӕуы паддзахадон хӕсы тыххӕй дӕр. Паддзахадон хӕс та фӕфылдӕр ис, тӕккӕ равдисдзыстӕм. Паддзахадон хӕсы фӕфылдӕр ис 39%. Афтӕмӕй финансон къабазы нӕм ис ахӕм ивддзинӕдтӕ. Иумӕйаг бюджеты фӕрцы профицитимӕ абаргӕйӕ 42 милуан сомы, 221 милуан сомы та фӕкъаддӕр паддзахадон хӕс. Уыимӕ ма социалон фиддонты хӕстӕ нал сты. Битарты Вячеслав ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрджыты ӕххуысӕн цы закъӕттӕ уыдысты, уыдоныл бакусын хъӕуы, цӕмӕй ногӕй сӕ тыхы бацӕуой. Байхъусӕм ма йӕм. Уыцы уӕлдай ахсджиаг къабӕзтӕй иу ӕнӕмӕнг у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад. Йӕ райрӕзтыл ныры онг куыстой ӕмӕ дарддӕр дӕр кусдзысты. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг хъӕугӕ уынаффӕтӕ бахаста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз базилын хъӕуы 46 медицинон объектмӕ. Фӕлӕ цӕмӕй раппӕлӕм, уый ис. Ныридӕгӕн сцалцӕг кодтой районты рынчындӕттӕ Лагир ӕмӕ Рахизфарсы. Цӕттӕ у Мӕздӕджы поликлиникӕ. Ацы аз капиталон цалцӕджы фӕстӕ байгом кӕндзысты Ӕрыдоны районы рынчындон дӕр. Ног корпустӕ сараздзысты республикон сывӕллӕтты рынчындоны. Дӕрддзӕф районтӕм медицинон ӕххуыс цӕмӕй тагъд цӕуа, уый тыххӕй сифтонг кодтой фелсырон-акушерон пункттӕ. Тагъд рӕстӕджы амбулаторитӕ байгом кӕндзысты Тарскӕйы, Сунжӕ ӕмӕ Хъызлары. Фӕзындзӕн ма нӕм вертолет дӕр, цӕмӕй рынчынты тагъд ӕххуысмӕ цӕттӕ кӕной. Уыцы иу рӕстӕг республикӕ архайы авд национ проекты ӕнӕниздзинады къабазы. Уымӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ ис иу миллиард сомӕй фылдӕр. Сӕ фӕлгӕты ма арӕзт цӕуы тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ аныхас кодта рынчындоны сӕйраг дохтыримӕ ӕмӕ базыдта, цы сын бантыст, уый. Йӕ цӕст ӕрхӕцыд ӕппӕт къабӕзтыл дӕр ӕмӕ сын скодта хатдзӕгтӕ. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер аразын райдыдтой 2010 азы. Уӕдмӕ дзы фӕзынд дӕс корпусы. Ивгъуыд аз декабры кӕронмӕ иууылдӕр уыдысты цӕттӕ. Сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ медицинон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Иуӕндӕсӕм мартъийы рынчынты раивтой ног бынӕттӕм. Ӕдыппӕтӕй дзы бынат ис 270 адӕймагӕн. Дӕс корпусы сты фыццаг хай. Нырма нӕ зӕрды ис, мӕнӕн хоймӕй дӕр ӕххуыс кӕнынц нӕ республикӕйы разамонджытӕ. Ма нӕудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм азты ма сыл хъуамӕ бафтыйа сывӕллӕтты отделени, дӕлӕ ныр сывӕллӕтты рынчындоны ис, нӕ зӕрды ис, цӕмӕй уырдыгӕй рацух кӕнӕм, ӕмӕ ардӕм скӕнӕм, цӕмӕй дӕр уым дӕр тарнизы чи равдисын кӕны, уыцы микробтӕ уым дӕр къаддӕр уой ӕмӕ иннӕ сывӕллӕттыл куыд нӕ фтуой, уый тыххӕй. Ӕмӕ нӕ уырны, ӕмӕ уыцы хъуыддаг дӕр нӕ къухы бафтидзӕни тагъд рӕстӕджы. Ивддзинӕдтӕ ӕрцыд тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны дӕр. Ам 2010 азы балхӕдтой ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ аппараттӕ. Афтӕ фӕфылдӕр сты наркозы рӕстӕг рынчынтӕн улӕфӕн цы аппаратты ӕххуыс кӕнынц, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма рынчындоны райдыдта кусын ног лаборатори. Йӕ ифтонгӕимӕ йӕ куыстӕй дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Архайдзысты дзы анализты ӕппӕт хуызтимӕ. Хъӕугӕ ӕххуыс лӕвар. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Мититы Астаны ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм дыккаг лаборатори Ирыстоны нӕй. Всем известное гастроэнтерологическое отделение. 2010 азы иууылдӕр кӕй зонынц, уыцы гастроэнтерологийы хайад уыдзӕн цалцӕггонд. Уымӕй уӕлдай ма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уыдзысты гинекологийы дӕр. Палатӕтӕ иууылдӕр дзуапп дӕтдзысты европӕйаг домӕнтӕн. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ иууылдӕр ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмӕ тагъд рӕстӕг куыстытӕ райдайдзысты. Уыцы ивдзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзысты, медицинон ӕххуыс райсынмӕ чи ӕрбацӕуы, уыцы адӕмимӕ куыстыл. Ивгъуыд азы Ирыстоны фӕзынд иугонд номыр тагъд ӕххуысмӕ дзурынӕн. Фыццаг рӕстӕг республикӕйы цӕрджытӕ ивддзинӕдты пайда нӕ бамбӕрстой. Ныр районтӕй исчи дохтырмӕ куы фӕдзуры, уӕд бахауы Дзӕуджыхъӕуы тагъд ӕххуысы станцӕмӕ. Уырдыгӕй та оператор ссары рынчынмӕ хӕстӕгдӕр цы бригадӕйы къорд ис, уый ӕмӕ йӕм ӕй арвиты. Уымӕй уӕлдай ма ныр ӕппӕт районты аппараттӕ ӕмӕ хӕдтулгӕты уавӕртӕм дӕр уӕлдай ӕркаст цӕуы. Зӕгъӕм, районы исты аппарат куы асӕтта, уӕд уырдӕм уайтагъддӕр арвитдзысты ног. Ивддзинӕдтӕ нын дӕттын спайда кӕнын рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Кӕд мӕ бригадӕ и ӕндӕр районы ӕмӕ йӕ бон нӕу ацӕуын вызовтӕм, уӕд иннӕ районӕй гӕнӕнимӕ рацӕуа рацӕуой дохтыртӕ. Уымӕ гӕсгӕ рынчынтӕн се ххуыс тагъддӕр хӕццӕ кӕнджын. 2010 азы ӕнтыстджын ӕрмӕст медицинӕйы нӕ рауад. Республикӕйы хицауад бадзырд бафыста паддзахадон корпораци Ростехимӕ ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад КАМАЗ-имӕ. Уымӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты уӕззау хӕдтулгӕты цалцӕггӕнӕн центр. Уымӕн равзӕрстой сӕрмагонд бынат, завод Бином-ы бӕстыхӕйттӕй иу. Йӕ фӕзуатмӕ гӕсгӕ бынат уадзы уыцы иу рӕстӕг цалцӕг кӕнын 25 КАМАЗ-ы. Фидӕны ма уымӕй фылдӕр. Уыимӕ дзы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ. Ацы бынат цӕттӕ кӕнынц уый тыххӕй, цӕмӕй дзы фидӕнмӕ Уӕрӕсейы ӕфсады цы хӕдтулджытӕ, уыдон уыдоныл архайой, хӕлцӕ чи, уыдон раст кӕнынц, архайынц сыл, цӕмӕй сӕ бацӕттӕ кӕной. Ацы бынат йӕ кӕронмӕ куы бацӕуа, йӕ хъуыдыйы, йӕ фӕндӕй, уӕд уыдзӕнис тынг хорз бынат. Ахӕм бынат уыдзӕнис, кӕцы фӕзындзӕнис бирӕ куыстон бынӕттӕ, уыдзӕн дзы ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕм ӕрыгон фӕсивӕд исын байдайдзысты, цӕмӕй куыстыл ахуыр кӕной, уый. Хорз хабӕрттӕ ууыл нӕ фӕвӕййынц. Ивгъуыд ныстуаны рӕстӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг бадомдта хъӕууон хӕдзарады министрадӕй фӕфылдӕр кӕнын кондады бӕрц. Бӕрнон кусджытӕ хъуыды бамбӕрстой ӕмӕ йыл бацархайдтой. Афӕдзы хатдзӕгтӕ зӕрдӕ рухс кӕнынц. Сагъд ӕрцыдысты ног дыргъдӕттӕ, сӕ фӕзуат 600 гектарӕй фылдӕр. Мӕздӕджы районы ныссагътой 102 гектары сӕнӕфсир. 2008 азы хъӕууон хӕдзарад йӕ ӕнтыстдзинады уӕлдӕр къӕпхӕны сӕрты ахызт. Мӕнӕуы ӕндӕр нӕмгуыты тыллӕг афӕдзмӕ рауад 763. 3000 тонны. Ахӕм тыллӕг республикӕйы иу сезонмӕ ӕрӕмбырд кодтой фыццаг хатт. Уымӕй уӕлдай ма сырӕзтысты дзидза ӕмӕ ӕхсыры кондадтӕ. Фӕфылдӕр сты фосы рӕгъӕуттӕ дӕр. Ивгъуыд аз сыл бафтыд 7000-мӕ ӕввахс. Уыдонӕй 1300 республикӕмӕ ӕрбаластой гранттӕ кӕмӕн байуӕрстой, ахӕм фермертӕ. Сӕрмагонд федералон программӕмӕ гӕсгӕ хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ ӕрхауд фадат хъӕуты адӕмы цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Было завершено строительство фельдшерско-акушерского. Толдзгуны арӕзт ӕрцыд амбулатори. Горӕтгӕрон районы хъӕутӕй иумӕ та бауагътой газ. Ацы аз уыцы мадзӕлттӕ дарддӕр архайӕм. Ольгинскӕйы хъӕу адарддӕр кӕндзыстӕм дондӕттӕн хӕтӕлты баивыны куыст. Горӕтгӕрон районы Иры хъӕумӕ та газ бауадздзысты. Хӕтӕлдоны хъуамӕ саразӕм амбулатори. Ахӕм проекттӕ нӕм нырма бирӕ ис. Ӕгас республикӕйы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый ӕрцыд. Декабры мӕйы байгом сывӕллӕтты технопарк «Кванториум». Сывӕллӕттӕ нӕм амонынц наукӕйы фондз къабазы сусӕгдзинӕдтӕ: биоквантум, хай-тек лаборатори, робоквантум, промышленнон дизайн, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Уыимӕ алцыдӕр лӕвар. Ацы хабар республикӕйы ахуырады сӕйрагдӕр цауы. Фӕлӕ уымӕй дарддӕр ма цы радзурӕм, уый ис. Риссагдӕр фарстатӕй иу, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, уый. 2018 азы республикӕйы районты арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ райдыдтой кусын цыппар рӕвдауӕндоны. Дыууӕ дзы ис Беслӕны, иу Алагиры, иу та Ӕрӕфы районы Советон хъӕуы. Алкӕм дӕр дзы ис 130 бынаты. Фидӕны азмӕ дӕр ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрадмӕ ис стыр плӕнттӕ. Абон рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ нӕ фаг кӕнынц 2 минмӕ хӕстӕг сывӕллӕттӕн. Ацы аз сӕ нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ ацы аз самайдзыстӕм ног, ӕхсӕз ног рӕвдауӕндӕтты. Уымӕй уӕлдай ма 17 рӕвдауӕндоны уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ дӕр скӕндзыстӕм. Фӕсивӕдон политикӕйы рӕзты дӕр нӕ ацыдысты. Ӕрыгон фӕлтӕры раст куысты ӕвдисӕнтӕй иу Цӕллагты мӕсыджы проект. 2010 азы йӕм базылдысты ӕмӕ дзы скодтой музей. Проекты автор Цӕллагты Зауыр йӕ хъуыдыимӕ фыццаг ацыд форум Машукмӕ. Уым рамбылдта грант. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕкӕсджытӕ йӕм бирӕ уыди. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр бабӕрӕг кодта комплекс ӕмӕ раарфӕ кодта, чи сыл куыста, уыцы адӕмӕн. Абоны бон нӕм бирӕ адӕм ӕххуыс кӕнынц, кусынц, бирӕтӕн уже сӕхи проекттӕ ис. Ацы проекты мидӕг чидӕр кинотеатр кӕны уым, ӕмӕ кӕм ӕвдисдзӕн ирон кинотӕ ӕмӕ уыцы кинотыл ахуыр кӕндзӕн куыд сывӕллӕттӕ, куыд нӕ адӕм раздӕры рагон цардыл, куыд цардысты, цы куыст кодтой. Ӕндӕр чидӕр бӕхтӕ хъавы уым бакӕнын уыцы комы. Ӕмӕ ахӕм проекттӕ ма дзы бирӕ ис. 2010 азы цӕгӕй дӕр ӕнтыстджын рауад. Профилон уагдӕттӕ разӕй баззадысты сӕ куыстӕй. Фидӕнмӕ ма ис бирӕ пълӕнттӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Сӕ сӕйраг у адӕмы царды уаг фенцондӕр кӕнын ӕмӕ йыл кусдзысты. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Хъодзаты Зауыр, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ. Куыд раздӕр адӕмы царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, афтӕ ныр дӕр цӕгатирыстойнӕгты фӕрныгадыл бакусын. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй арӕзт цӕуынц 44 ахсджиаг объекты, уӕлдай ӕххуыс социалон ӕгъдауӕй ӕххуысцух чи у, уыдонӕн. Ноггуырд ӕмӕ хъомыл кӕнынмӕ кӕй райстой, ахӕм сывӕллӕттӕ цы бинонты ис, уыдонӕн кӕнынц паддзахадон ӕххуыс. Афтӕмӕй алы мӕйы Ноггуырдты фиддонты бӕрц у 9530 сомы. Ӕртыккаг сывӕллон кӕмӕн фӕзынд, уыдонӕн та 9900 сомы. Хицӕн фарста мадӕлон капитал. На протяжении длительного времени не удавалось решить вопрос с выплатой республиканского материнского капитала. Но уже с этого года приступаем к его выдаче на детей 2012 года рождения. Для этого в бюджете заложено 86,3 миллиона рублей на 1726 семей. И мы поэтапно закроем этот вопрос. Поручаю правительству обеспечить дальнейшие выплаты республиканского материнского капитала. Иугӕр адӕмы фӕрныгад фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй дзурӕм, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ нӕу ӕндӕр ахсджиаг хъуыддаг дӕр. Битарты Вячеславӕн уӕлдай хъус дары экологи, ӕрдзы ӕмӕ нӕ алфамблай сыгъдӕгдзинад. Уымӕн ис йӕхи сӕрмагонд домӕнтӕ ӕмӕ сӕ республикӕйы хицауад хъуамӕ ӕххӕст кӕна. Уыимӕ заводтӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ дӕр. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Стыр ӕнтыстдзинадыл банымайын хъӕуы завод «Электроцинк» кӕй сыхгӕдтой, уый. Бирӕ тухӕнтӕ ӕрхаста республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ йӕ кӕд уал азты ницӕмӕ ӕрдардтам, уӕд ныр хъуыддаг йӕ бынатӕй сынкъуысыд. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны загъта афтӕ. Неоднократно говорил, что у завода «Электроцинк» два пути. Он должен наладить безвредное производство, создав при этом комфортные условия труда, или закрыться. И предприятие постепенно шло к этой цели. Но случившийся пожар нарушил планы. Первым путем пойти не удалось, потому остался только второй вариант – закрытие завода. С руководством УГНК достигнута договоренность о прекращении деятельности завода. Это закреплено подписанным соглашением, разработан план мероприятий по консервации. Завод консервацимӕ цӕттӕ кӕныны фӕтк та у ахӕм. Ныртӕккӕ Электроцинчы фӕзуатӕй 40 000 тоннӕйӕ фылдӕр ӕрмӕджытӕ раластой. Уыцы ӕрмӕджытӕ арвитдзысты Уралмӕ, уым та сыл ногӕй бакусдзысты. Уымӕй уӕлдай ма дыууӕйы мӕйы мгъуыдмӕ раластой клинкер 16 000 тоннӕйы. Туагады цехы кусӕнгӕрзтӕ сыгъдӕг кӕнынӕн сондоны туагад ӕвӕрӕн уӕгъд кӕнынц. Куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕной апрелы кӕронмӕ. Уый фӕстӕ та райдайдзысты заводы кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ йӕ фӕзуат консерваци кӕнын. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фӕстиуджытӕ афтӕ тагъд нӕ аиуварс кӕндзысты. Ӕппӕты тыхджындӕр уыцы фарстайы мидӕг сахъат ссӕуы зӕхх. Уымӕн ӕмӕ газ ацӕуы уӕлдӕфмӕ, газ рыг дӕр ацӕуы уӕлдӕфмӕ ӕмӕ уӕлдӕфӕй раджы-ӕрӕджы уӕддӕр зӕхмӕ рцӕуы. Ӕмӕ зӕхх сӕ ӕмбырд кӕны ӕмӕ сӕ иу афӕдз куы ӕмбырд кӕнид, уӕд уый бӕччӕгӕн бирӕ нӕу. Бырӕттӕ куы ӕвзӕрдысты, уӕд ма Советский Союз уыди. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы ӕрӕмбырд сты уыцы бырӕттӕ ӕмӕ уыдонӕн хъуамӕ кӕрон скӕной Уырысы хсатӕ. Махӕн нӕ бон уыйас нӕу, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ радих равзарӕм, уымӕн нӕ нӕ бон нӕу. Игӕр уӕззау у. Ӕрдзы уавӕрмӕ цӕгӕйдӕр ӕркӕсын хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ ныфс ис нӕ республикӕйы туризмы райрӕзтӕй. Уый тыххӕй дӕр Битарты Вячеслав загъта. Туризмы федералон агентадмӕ бахастой хъӕппӕрис ӕмӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодтой, цӕмӕй проект «Хӕххон Дыгур», зӕгъгӕ, федералон программӕйы бацархайа. Уый нӕ къухы куы бафта, уӕд фылдӕр инвестицитӕ къабазы райрӕзтӕн уыдзӕн. Уӕдӕ Мамысоны тыххӕй дӕр зӕгъын хъӕуы. Планомерно идет работа над реализацией проекта по созданию туристско-рекреационного комплекса «Мамисон» и особой экономической зоны. Минкавказом в России выделены необходимые средства на разработку проекта. Имеются все возможности для его воплощения в ближайшие 3 года. Это даст республике более 3000 рабочих мест. Нӕ программӕмӕ хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр та уал рекламӕмӕ бакӕсут. Эфиры ахӕм хабӕрттӕ. Абон нӕ ныхасы сӕр у Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕрвылазон ныстуан. Хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ йӕм хъуыстой лӕмбынӕг, цы хӕстӕ сын бабар кодта, уыдоныл ныр хъуамӕ кусой. Ахсджиаг бынат ныхасы бацахста информацион технологиты райрӕзт. Абон нӕ студийы уазӕг у информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Дӕ изӕр хорз, Алан. Марат, дӕ изӕр хорз, уӕ изӕр хорз. Куыд ӕй зонын, афтӕ ды дӕр Битарты Вячеславы ныстуанмӕ хъуыстай. Информацион технологиты къабазмӕ цы хауы, уым дӕхицӕн цы снысан кодтай? Фыццаджыдӕр махӕн стыр хӕслӕвӕрд и, цӕмӕй ацы аз ӕмӕ хӕстӕг 2 азы интернетмӕ баиу кӕнӕм Ирыстоны алы къуым дӕр. Хӕхбӕстӕй быдырмӕ, арвӕй зӕхмӕ хъуамӕ Ирыстоны ахӕм бынат мауал уа ӕмӕ хӕрзхъӕд интернет кӕм нӕй. Уый у нӕ фыццаджы хӕс ӕмӕ уыйадыл хъуамӕ ахуырдӕттӕ, рынчындӕттӕ, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хъуамӕ туристон хабӕрттӕ кӕм парахат кӕнынмӕ хъавӕм, уыцы бынӕттӕ мах уыдоныл хъуамӕ бакусӕм ӕмӕ дзы хӕрзхъӕд интернет фӕзына. Уый куы нӕ бакӕнӕм мах, уӕд, хъыгагӕн, нӕ адӕмӕн сӕ царды хӕрзхъӕддзинад мынӕгдӕр кӕндзӕн. Цӕмӕ? Зӕгъӕм, туристӕн зӕды къалиу куы самайай ӕмӕ йын цыфӕнды дӕр куы скӕнай, цъӕхсӕртӕ йын куы скӕнай, фӕлӕ уый интернет куы нӕ фена йӕ бӕстыхайы, уӕд дӕм иннӕ хатт нал ӕрбацӕудзӕн. Ӕртӕккӕ нырыккон адӕмӕн сӕ уаг афтӕ вӕрд у. Скъолайы ӕртӕккӕ интернет куы нӕ уа, уӕд дӕ сывӕллӕттӕ ног хабӕрттыл ахуыргӕнд сӕ бон нӕу. Уӕд ногдзинӕдтӕ нӕ уынынц, се мгӕрттӕ уӕд раздӕр ацӕудзысты, нӕ сывӕллӕттӕ баззайдзысты заууаты. Рынчындоны интернет куы нӕ уа, уӕд, хъыгагӕн, алыхатт сӕрӕн дохтыртӕ нӕм нӕ вӕййы. Уый алчидӕр зоны, ӕз комкоммӕ зӕгъын уыцы хабар. Ӕмӕ интернет куы нӕ уа, уӕд телемедицинон хабӕрттӕ, ома дӕ анализтӕ, дӕ хабӕрттӕ хъуамӕ арвитой интернеты уылты, хуыздӕр чи зоны ӕмӕ чи мбары, Мӕскуыйы, Бетъырбухы, кӕмфӕнды дӕр. Мӕ дын сӕ уыдон феной мӕ дын здӕрхӕцӕг скӕной, цы кӕныс ӕмӕ дын цӕмӕй ис дзӕбӕх кӕнӕн. Уый дӕр та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ кӕмӕндӕр аккаг ӕххуыс нӕ бакӕндзысты. Ӕмӕ мах куы фӕдзурӕм медицинӕйы райрӕзт, ахуырады райрӕзт, туризм ӕмӕ афтӕ дарддӕр, уӕд ӕй фыццаг хъуамӕ ӕмбарӕм, йӕ ахӕцӕн кӕй вӕййы ног технологитӕ, фыццаджыдӕр интернет. Ӕмӕ уыцы куыст мах Путин дӕр ӕй загъта, фӕлӕ нӕ сӕргълӕууӕг чи у, уыцы нысан загъта тынг бӕлвырд. Ӕмӕ нын ӕй бӕлвырд бамбарын кодта, мах хъуамӕ цы саразӕм. Ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм, мах нымӕттӕм гӕсгӕ иу ӕфсадӕй бӕрц сты бӕстыхӕйттӕ, кӕцытӕ хъуамӕ мах баиу кӕнӕм интернетмӕ хӕхбӕсты, сӕрмагондӕй гъер куы райсӕм, уӕд. Стӕй ма хӕхбӕстӕй уӕлдай ахӕм рӕттӕй нӕ быдырты дӕр ӕмӕ интернет кӕм нӕй, уый у нӕ сӕр нӕ рахӕцӕн ӕмӕ уыцы куыст кӕнӕм. Йӕ хӕсхъӕд интернеты бастдзинад хъуамӕ фӕзына ацы аз алы районты дӕр. Ацы аз уыцы куыст райдайдзыстӕм ӕмӕ хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы хъуамӕ нӕ хӕс сыххӕст кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ Ирыстон ахӕм бынӕттӕ и, ахӕм рӕттӕ и, ӕмӕ дзы ӕнцонӕй нӕ бацӕудзынӕ. Уым, куыд уый зоныс, дуры сӕр ӕмӕ къӕйдуры сӕр интернет уадзын тынг зын уыдзӕн. Иу хабар у, саузӕхх скъах ӕмӕ дзы дзыхъхъ скӕ ӕмӕ дзы интернет ауадзӕ кабелтӕ, нӕ? Иннӕ та дуры ма дӕлӕ хӕхбӕстыл, цъуппыл кӕмдӕр дӕлӕ мигъты бын ӕмӕ уым интернет ауадз. Уый тынг зын куыст у. Уый афтӕ ма кӕсӕд ӕмӕ ӕнцон хабар у. Ацы азӕй бӕстон кӕнын райдайдзыстӕм. Махӕн нӕ хӕс уый у, ӕмӕ цы скӕнӕм, уый ӕрмӕст нӕ сабитӕ нӕ, дӕ фарн бирӕ, фӕлӕ ма ног фӕлтӕртӕ пайда кӕной. Науӕд куыд рауайдзӕн? Акӕндзыстӕм ӕй ам тъӕпп-уым тъӕппӕй, иуцасдӕр акусдзӕни, ӕсеу дымгӕ рафутт кӕндзӕн ӕмӕ нӕ интернет ахӕсдзӕн. Мах хъуамӕ уыцы хабар ма скӕнӕм. Бӕстон куыст райдайдзыстӕм ацы аз. Уый ма мӕ куыд зонын, ацы аз рахызтыстӕм нымӕцон телеуынынадмӕ, парахат кӕны, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Нымӕцон телеуынынад махӕн, Ирыстоны цӕрджытӕн дӕтты ахӕм гӕнӕнтӕ, кӕцытӕ нӕм нӕ уыдысты. Мӕнӕ телеуынынад нырма куы рхъуыды кодтой кӕддӕрты, уӕдӕй нырмӕ Ирыстоны цӕрджытӕн ахӕм гӕнӕнтӕ никуы уыд. 99 процентӕй фылдӕр бӕстыхӕйттӕ сӕ бон уыртӕккӕ хуымӕтӕг антеннӕйӕ райсын, кӕд сӕ телевизортӕ уыцы бар дӕттынц ӕмӕ сын иу фондз азӕй фылдӕр сыл нӕ цӕуы се скондӕй нырмӕ, уӕд сын дӕттынц уыцы бар, цӕмӕй хуымӕтӕг антеннӕйы райсой 20 каналы. 20 каналы хӕрзхъӕдӕй, цӕмӕй сырсыр дӕр ма кӕной, цӕмӕй сӕм байхъусӕн дӕр уа, бакусӕн дӕр уа, афтӕ никуы уыди. Лӕвар, зыбыты лӕвар. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм, нӕ сӕм уыди ахӕм телеуынынад, ӕмӕ чи фыста спутникӕн, чи касти интернетӕй, чи, чи та мӕнӕ кабельный телевидени кӕй хонынц, уымӕн фыста, нӕ? Фӕлӕ ӕртӕккӕ хуымӕтӕг антеннӕйы бакӕ, ӕмӕ кӕд дӕ телевизор бар дӕтты, табуафси 20 каналмӕ кӕс, ӕртӕ радиомӕ хъус. Уымӕй уӕлдай та ма йӕ диссаг уый у, ӕмӕ нӕм йӕ фыццаг хай фӕзынди 2011 азы. Мах уыдыстӕм фыццаг, нымӕцон телеуынынад кӕм фӕзынд, уый. Ме арӕх адӕм зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, фӕзӕгъынц, о, мӕнӕ мын цыдӕртӕ вдисы, мӕ мын рагӕй куы вдисы, уӕд ма дзы уӕлдай цы скодтат. Уый дзы скодтам, ӕмӕ раздӕр ӕвдыста ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы, стӕй уыдысты дӕс нымадӕй сӕ каналтӕ. Ныр та ӕвдисы ӕнӕхъӕн Ирыстоныл. Сӕ фылдӕр хайыл цы хӕхбӕсты ма нын цалдӕр бынаты, уырдӕм, хъыгагӕн, сигнал нӕ цӕуы ӕмӕ 20 сты. Фӕфылдӕр сты дыууӕ хатты ӕмӕ ма ӕртӕ радиоканалы бафтыди ӕмӕ тынг хӕрзхъӕдӕй ӕвдисы. Уыцы лӕггад, уыцы дзаджджын хуынтӕ мах нӕ адӕмӕн скодтам, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дзы алчидӕр пайда кӕна. Германмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у фӕнысан кӕнын, лӕвар кӕй уыдзӕн, уый. Ӕнӕмӕнг у лӕвар, фидын ын нӕ хъӕуы. Ӕртӕккӕ бирӕ адӕм чи сты, уыдон хӕццӕ кӕнынц афтӕ фӕзӕгъынц. Герман абон мӕм райсомӕй мӕ куыстмӕ ӕрбацыди кары лӕг ӕмӕ дын мын афтӕ зӕгъы, омӕ, дам, гъер ӕз уыцы нымӕцон телеуынынадӕн иу фондз азы мӕ мимӕ, дам, ӕз алы мӕй ӕхца фидын. Ӕмӕ зӕгъын дын цавӕр у? Ӕмӕ, дам, мӕнӕ спутник чи уыд, йӕ бавӕрдтон спутник, ӕмӕ, дам, мын хой ӕвдисы. Ӕмӕ зӕгъын, спутникы хабар нӕу. Нымӕцон телеуынынад у лӕвар, хуымӕтӕг антеннӕ райс, дӕ телевизормӕ баиу кӕ, мӕ дын кӕд уыцы телевизор ног формат ахсы, уӕд дын ӕй равдисдзӕн 20 каналы. Кӕд мыййаг нӕ ахсы, уӕд та хъуамӕ балхӕнай сӕрмагонд приставкӕ, мин сомӕй фылдӕр нӕ кӕны. Ӕмӕ спутникӕн ӕрвылмӕй дуне хца калыны бӕсты, кӕд дӕ телевизор Дӕ бон фӕног кӕнын нӕу, уӕд уыцы 1000 сомӕй уыцы приставкӕ балхӕ ӕмӕ дын 20 канал лӕвар ӕвдисдзӕн. Уымӕй ӕвдисдзӕни кӕдфӕнды дӕр. Райсом нал уыдзӕн, иннӕ бон нал уыдзӕн. Стӕй нӕ абон куыд нӕ исӕм ӕхца, фидӕн дӕр нӕ афтӕ нӕ исдзыстӕм. Мой мӕмӕ гӕсгӕ тынг хорз хабар у. Уыцы дыууын каналы нӕхи каналтӕ дӕр уыдзысты? Ах, Марат, ӕртӕккӕ у хабар афтӕ. Алани чи у, уый ӕвдисы, фӕлӕ Мӕскуы куыд кӕны. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр сӕ гуырконд аразынц ног хабӕрттӕм. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ Ирыстон, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, кары адӕм, уыдон фенхъӕлынц, мӕнӕ Алани куыд ӕвдыста раздӕр, фӕлӕ-иу нӕм сындӕггай гуырыконд хабӕрттӕм аразынц ног хабӕрттӕм, ӕмӕ боны дӕргъы Уӕрӕсе иу ӕмӕ Уӕрӕсе дыууын цыппар дыууӕ каналы, ӕмӕ уым Алани чи, уый цалдӕр сахат йеддӕмӕ не вдисы. Фӕлӕ махӕн ныртӕккӕ не стылдӕр хӕс у, цӕмӕй нӕ фыццаг национ телевидени, мӕнӕ ӕртӕккӕ кӕм стӕм, Ирыстон, уый эфирмӕ рауадзӕм. Хъыгагӕн, ӕртӕккӕ сымахмӕ кӕсынц, ӕртӕккӕ ӕрмах чи уыны, уый нӕ уыны кӕнӕ интернетӕй, кӕнӕ кабелон телеуынынадӕй, кӕнӕ спутникӕй. Махӕн нӕ фылдӕр хӕс уый у, цӕмӕй хуымӕтӕг адӕймаг кӕмфӕнды куы уа Ирыдзыхъхъы, цыфӕнды ран куы уа, уӕддӕр хуымӕтӕг антеннӕйы лӕвар йӕ телевизорӕй цӕмӕй фена уӕ замманай программӕтӕ, сымах цы хӕрзхъӕд программӕтӕ кӕнут. Ӕз ӕй зонын, ӕз фӕкӕсын иннӕ регионты дӕр, иннӕ сахарты дӕр цы телеуынынад кӕнынц, цы ӕзмӕлынц. Уӕдӕ федералон каналты иуӕй-иу хатт адӕймаг йӕ цӕсгом ссудзы уыдонмӕ кӕсгӕйӕ. Сымах цы кӕнут, уый у арфӕйаг хабар, ӕмӕ сымах цы хуынтӕ кӕнут ирон адӕмӕн, ирон адӕмрӕстӕн, уыдоны гӕрон сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ цыфӕнды адӕймаг дӕр Ирыстоны Ирыдзыхъхъы кӕдфӕнды дӕр йӕ телевизор скӕна ӕмӕ фена. Ӕмӕ мын хой тынг хъыг у, ӕртӕккӕ уыцы гӕнӕн кӕй нӕй. Ӕмӕ мах нымӕцон телеуынынадмӕ рахизгӕйӕ, ӕртӕккӕ нӕ фылдӕр хӕс хъуамӕ скӕнӕм, цӕмӕй сымах дӕр эфирмӕ рауадзӕм. Бузныг, Алан, ахӕм аккаг нын кӕй кӕныс. Иннӕ ахсджиаг фарста та у бирӕвӕрсыгон центрты куыст. Куыд ӕй базыдтон, афтӕмӕй ӕппӕт бӕстӕйы сты хуыздӕртӕй иу. Уый тыххӕй та цы радзурдзынӕ? 17 азы кусын куы райдыдтон, уӕд мӕ уайтагъд арвыстой Калининградмӕ. Уым уыдис сӕрмагонд мадзал ӕппӕт Уӕрӕсейӕн, уыцы бирӕвӕрсыг центртӕ паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕ чи кӕны, уыдонӕн сӕ куысты фӕтк бӕрӕг кодтой, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы сӕмбырд сты ӕмӕ экономикӕйы райрӕзты федералон министры хӕдивӕг куы рацыдис адӕммӕ, мӕ дын афтӕ зӕгъы, Ӕрдӕм Ирыстон 85-ӕм бынаты, Ирыстон. Фӕлӕ, дам, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ, дам, Уӕрӕсейы регионтӕ нӕуӕдз куы уаиккой, уӕд, дам, Ирыстон нӕуӕдзӕм бынаты уаид. Мӕ мӕ цӕсгом ссыгъди, мӕм ахӕм хъыг фӕци, уый та куыд у? Мах, ирон адӕм, Иры цӕрджытӕ, никуы уыдыстӕм фӕстейы. Астӕуӕй дӕр никуы уыдыстӕм. Махӕн нӕ конд афтӕ у, Хуыцауы сконд, ӕмӕ хъуамӕ размӕ тырнӕм, размӕ тӕхӕм. Ӕмӕ мын тынг хъыг уыди. Йе рдыгӕй рацыди афӕдзӕй фылдӕр, ӕмӕ ӕртӕккӕ стӕм Уӕрӕсейы регионты хуыздӕртӕм рӕнхъ. Хуыздӕртӕм рӕнхъ. 85-ӕм бынатӕй схызтыстӕм ӕртындыккӕгӕм бынатмӕ, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, абон нӕ сӕргълӕууӕг Хос хабар сӕрмагондӕй кӕй загъта, уый. Уымӕй ӕхсызгондӕр та мын уыди, ӕмӕ чи йӕм хъуыста, Хосы бӕстыхайы Иры разагъды лӕгтӕ, уыдон къухӕмдзӕгъд куы райдыдтой, уӕд. Хосы хабар нӕ куыстӕн у, ӕвӕццӕгӕн ма йӕ хуыздӕр бӕрӕггӕнӕг, фӕлӕ мах ууыл не рлӕудзыстӕм ӕмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй йӕ хӕрзхъӕддзинад уӕлдӕр кӕна. Афтӕмӕй ирон адӕм, Иры адӕм ӕрмӕст ирон не сты, фӕлӕ цыфӕнды адӕмыхатт дӕр уӕд иууылдӕр нӕхи адӕм сты. Махӕн нӕ куыст уый у, абон нын нӕ сӕргълӕууӕг куыд бахӕс кодта. Лӕг йӕ хӕдзарӕй куы рацӕуа, уӕд хъуамӕ йӕ бон фистӕгӕй бахӕццӕ уӕвын уа уыцы центртӕй кӕдӕмфӕнды дӕр ӕмӕ цыфӕнды лӕггад йӕ бон уа райсын. Ууыл кусдзыстӕм, уый хӕсӕвӕрд ме кӕндзыстӕм. Махӕн нӕ сӕргълӕууӕг дзӕгъӕлдзырд нӕ уарзы. Стӕй нӕ уарзы йӕхӕдӕг дӕр, ӕмӕ йын куы фӕкӕнынц, уайтагъд йӕ къух ӕртъӕпп ласы ӕмӕ фӕзӕгъы, дзӕгъӕлдзырд ма кӕнут, фылдӕр кусгӕ ӕмӕ фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ архайдзыстӕм. Ерусы бирӕвӕрсыг центрты хуыздӕр номхыгъдмӕ бахауыны тыххӕй цавӕр домӕнтӕ уыди? Уӕллӕй, Марат, мах нӕ удӕй арынгхафӕнтӕ сарӕзтам, уымӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, ӕр зӕгъӕм, мӕнӕ стылдӕр сахарты мӕ ӕнӕуи дӕр цы фӕрӕзтӕ ракалынц ӕмӕ уыцы центртӕ цӕмӕй хуыздӕртӕм рӕнхъой, уый тыххӕй цы диссаджы фӕрӕзтӕ радих кӕнынц, Ирыстонӕн йӕ бон уыйас йӕ авналӕнтӕ не сты. Хъыгагӕн, нӕ амӕлттӕ нырма уыйас нӕ амонынц, ӕмӕ нӕ хӕс уыдис цы? Цы нӕм и, нӕ сынтӕг цӕйас у, хъуамӕ нӕ къӕхтӕ уыйас адаргъ кодтаиккам. Фӕлӕ уымӕй сӕ афтӕ акодтаиккам, ӕмӕ иннӕтӕй фӕхуыздӕр уӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы бакодтам мах? Фыццаджыдӕр адӕмимӕ кусгӕ. Мах бирӕ хъарутӕ ууыл бахардз кодтам, цӕмӕй нӕ адӕмы сахуыр кӕнӕм, чи нӕм кусы, уыцы центрты. Ӕмӕ дӕм адӕймаг ӕрбацыди, нӕ? Ӕмӕ йӕм дӕ мидбылты бахуд. Адӕймаг ӕрбацыдис ӕмӕ йӕ бафӕрс. Уый дӕр йӕ фырхъалӕй ничи ӕрбацӕуы ахӕм бынӕттӕм. Раздӕр-иу адӕм лӕууыдысты сахатгай, бонгай, цӕмӕй паддзахадӕй лӕггад райсой. Ӕмӕ-иу мӕгуыр лӕджы сӕумӕцъӕхӕй-иу бацыди, ӕмӕ-иу ӕй уӕд иуырдӕм атардтой, уӕд-иу ӕй иннӕрдӕм батардтой, уыцы гӕххӕтт райс, иннӕ гӕххӕтт байс. Ныр лӕг 15 минутӕй фылдӕр куы фӕлӕууы йӕ рады, уӕд цытӕ дзурыс, уый кӕуылты вӕййы, мах алы ахӕм хабар дӕр лыстӕг равзарӕм, цӕмӕ рауади афтӕ. Фӕлӕ йыл иу-дыууӕ азы дӕр нӕма цӕуы, ӕмӕ йыл бонгӕйттӕ куы лӕууыдысты. Ӕмӕ хосы, вот куыд ӕй зӕгъон, нӕхи хъарутӕй нӕ бон цы уыди, ӕмӕ не гъдаумӕ гӕсгӕ нӕ бон куыд уыди, афтӕ адӕмырдӕм нӕ гуырыконд сарӕзтам, ӕмӕ хосы хабары руаджы нӕ уавӕр хуыздӕр, фӕсӕрӕндӕр. Фарон 250 000 хатты лӕггад скодтам адӕмӕн. Ӕмӕ хосы адӕмӕй сӕ 90 процентӕй фылдӕр разыйӕ баззадысты, куыд сын балӕггад кодтам, куыд сын багъдау кодтам. Мӕ мах фыццаджыдӕр уый ӕгъдауыл нымайӕм. Ой та дын мӕ дзуапп. Ӕмӕ цы ивддзинӕдтӕ дзы рцыд, уый бамбӕрстам, фӕлӕ фидӕнмӕ та исты ногдзинӕдтӕ дзы уыдзӕн? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг мах абон нӕ сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй загъта, 32 лӕггады раивтам электрон хуызмӕ. Уый размӕ фондз азмӕ цы нӕ раивта Ирыстон, уый иу азмӕ нӕ бон баци, иу афӕдзмӕ нӕ бон баци, уымӕн ӕмӕ нӕм тынг фӕкасти нӕ сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг, нӕ хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕмӕ махӕн нӕ фылдӕр хӕс уый у, ӕмӕ мах хъуамӕ афтӕ бакӕнӕм, цӕмӕй адӕмы ӕртӕккӕ цӕмӕй бирӕвӕрсыг центрӕй лӕггад райсай, уый тыххӕй хъуамӕ дӕ сынтӕгӕй сыстай, дӕ бандонӕй сыстай, дӕ хӕдзарӕй рацӕуай, дӕ рӕстӕг фесафай ӕмӕ кӕдӕмдӕр цыдӕр бӕстыхаймӕ бацӕуай. О, рады лӕууын дӕ къаддӕр хъӕудзӕн, о, дӕ хӕдзары разыйӕ, фӕлӕ уӕддӕр дӕ хъӕуы рацӕуын. Махӕн та нӕ хӕс ӕртӕккӕ уый у, ӕмӕ фылдӕр адӕм цӕмӕй электрон хуызы исой. Бацыдтӕ дӕ телефоны уылты, компьютеры уылты сайтмӕ, паддзахадон лӕггӕдтӕ кӕм сты, уыцы сайтмӕ. Равзӕрстай, цы лӕггад дӕ хъӕуы, уый, ӕмӕ йын ӕй радтой электрон хуызы, ӕмӕ ӕртӕккӕ мах ууыл архайӕм. Афтӕмӕй бирӕвӕрсыг центртӕн сӕ хӕрзхъӕддзинад уӕлдӕр кӕндзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ нымӕц фылдӕр кӕндзыстӕм ӕнӕмӕнг, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ивдзыстӕм электрон хуызмӕ паддзахадон лӕггӕдтӕ, цӕмӕй сӕ адӕм исой интернеты уылты. Мӕ сӕ цӕуын ма куыдӕм хъӕуы. О, ногдзинӕдты тыххӕй ма куы дзурӕм, уӕд зонынӕй фӕзынд Яндекс лицей, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн у уӕлдай пайда. О, раст зӕгъыс, абон мын тынг ӕхсызгон уыди, ӕмӕ куы федтон нӕ сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы ӕмӕ дзы Яндекс лицейы цы сывӕллӕттӕ, курдиатджын сывӕллӕттӕ, уыдоны хуыз Яндекс лицей, зӕгъгӕ, фыст ӕмӕ нӕ сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй уый тыххӕй загъта, уымӕн ӕмӕ махмӕ байгом и Кавказы республикӕты фыццаг уыцы Яндекс лицей. 100 сывӕллонӕй фылдӕр уыдысты ӕмӕ сӕ сӕрмагонд тестыты уылты, ӕвзарӕнты фӕлварӕнты уылты равзӕрстой Мӕскуы йӕхӕдӕг ӕмӕ ма дзы 20 сывӕллоны баззад. Ӕмӕ уыцы 100 сывӕллонӕй 20 сывӕллоны ахуыр кӕнынц ӕмӕ ӕртӕккӕ афтӕ зӕгъӕн и, фарон кӕфтымӕ йӕ райдыдтой ахуыр кӕнын, фӕлӕ абоны онг уыйас ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕй цалдӕр ссисты Уӕрӕсейы хуыздӕртӕн се мрӕнхъ. Никӕй уырныдта. Раст зӕгъгӕй, нӕхӕдӕг дӕр иу гыццыл дызӕрдыг кодтам, куыд уыдзӕн, куы фӕхудинаг уӕм, йӕ Яндекс уӕддӕр ӕппӕт дунейы дӕр хъуыстгонд у. Ӕмӕ нын уыцы ныфс радтой, ома скӕнут, уыцы бар нын уыди, ӕмӕ зӕгъын, куы фӕхудинаг уӕм. Уыцы лӕмӕгъдзинад мӕнмӕ дӕр уыд. Фӕлӕ рӕстӕг куыд равдыста, афтӕмӕй ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц нӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ сӕ стӕм сӕрыстыр. Уымӕй уӕлдай та ӕрӕджы уыдис ерыстӕ. Сӕрмагонд ерыстӕ уыцы курдиатджын сывӕллӕттӕ сӕхицӕн къордтӕ скодтой ӕмӕ ног технологитӕм гӕсгӕ скодтой программӕтӕ. Радтам сын цалдӕр сахаты, нӕ зыдтой, цы сӕ кӕнын хъӕудзӕн, уый. Ӕмӕ Ацӕргӕ адӕм дӕр уыцы куыст чи кӕны цӕрӕнбонты, ӕмӕ уыдон дӕр дисы бафтыдысты. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ ахӕм диссӕгтӕ куыд у сӕ бон, уый та дын Яндекс лицей. Ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уӕдӕ фидӕны дӕр бӕрзӕндтӕм тырндзыстӕм. Бузныг, Алан, кӕй нӕм ӕрбацыд. Бирӕ уӕд. Бузныг. Бузныг. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг цы къабӕзтыл афӕлгӕсыд абон, уыдонмӕ бӕрнон кусджытӕ хъуыстой иууылдӕр. Ӕвӕццӕгӕн, сӕхицӕн хатдзӕгтӕ скодтой ӕмӕ йӕ уынаффӕтӕм гӕсгӕ дарддӕр кусдзысты. Хицауады уӕнгтӕй райдай ӕмӕ хъӕуты разамонджытӕй фӕуы. Уыимӕ ма хуымӕтӕг адӕм дӕр. Кӕй цы тыхсын кӕны ӕмӕ дзуапп цӕмӕн дӕтты, уый тыххӕй ӕрдзырдтой сӕхӕдӕг. Мӕнӕ ахӕм хъуыдытимӕ рацыдысты. Тынг стараться кӕны, цӕмӕй адӕмӕн куыстуӕттӕ уа, фос фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, нӕ республикӕ размӕ цӕуа, уый тыххӕй. Мӕ уыдӕттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сты тынг хорз хъуыддӕгтӕ. Семейный фермӕтӕ кӕндзысты, уӕлдай куысты бынӕттӕ уыдзӕнис адӕмӕн, молодежь кусдзысты. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн мӕ мах республикӕйы нӕ сых афтид нӕ республикӕ нӕ зоны, фӕлӕ дарддӕр Мӕскуы дӕр, Ленинград дӕр, Краснодар дӕр ӕз кӕм нӕ уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн ахӕм горӕт нӕй. Мӕнӕ чъиритӕ алы ран дӕр востребован не сты. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр уыдӕттӕ зоны, мӕ стараться кӕны, цӕмӕй фос фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, адӕмӕн сӕ цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Ног Бӕтӕхъойы хъӕуы хӕрзӕрӕджы байгом культурӕйы хӕдзар, кӕцыйы алы изӕр дӕр рухс ссудзы ӕмӕ фӕсивӕд дзӕгъӕл рацу-бацу кӕныны бӕсты бацӕуынц мӕ хом чи шахмӕттӕй, чи кафгӕ, чи цы, афтӕмӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ фыдуаг митӕ, уыдӕттӕ тынг бирӕ хабӕрттӕ иппӕрдгонд ӕрцыдысты. Кӕстӕрты тыххӕй та загъта сӕрмагондӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уыцы хъуыддаг у тынг хорз. Уый тыххӕй мӕ нӕ фидӕн сты нӕ кӕстӕртӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕ алы хъуыддаджы дӕр абон кӕстӕртӕ чи сты, уыдон райсом уыдзысты Ирыстоны цӕрджытӕ. Ӕмӕ сын ныртӕккӕ сӕ зондахаст куы мбарӕм ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи кӕстӕртимӕ куы мбарӕм, уӕд нӕ фидӕн дӕр уыдзӕни рӕсугъд. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дзы бирӕ хорз пълӕнттӕ сӕвӕрдта Битарты Вячеслав, ӕмӕ сӕм ӕркӕсын хъӕуы, стӕй сӕ сыххӕст кӕнын хъӕуы. Хӕдӕгай фӕсивӕдмӕ дӕр уӕлдай ӕргом аздӕхта Битарты Вячеслав йӕ ныстуаны. Канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйы алы къуымты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон дӕр ӕм кастысты. Мӕскуыйы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхасӕн уӕлдай аргъ скодтой. Ӕвӕццӕгӕн, царды мидӕг ахӕм фарста нал баззади, кӕцы фӕци рох. Уӕлдай фӕцыди махӕн нӕ зӕрдӕмӕ йӕ ныхӕстӕ ӕрыгон фӕсивӕды тыххӕй. Ам Мӕскуыйы бирӕ ахуыр кӕны студенттӕ, аспиранттӕ, алы институттӕ. Махӕн нӕ бон цы у ирон ӕхсӕнады, уымӕй сын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕрбацӕуынц махмӕ, кӕм сын баххуыс кӕнӕм ахуыры тыххӕй, кӕм гыццыл сын материалон ӕххуыс дӕр бакӕнӕм, нӕ бон цы у, уымӕй. Нӕ хъус сӕм дарӕм. Фӕсивӕд кӕм ис, уым уӕдӕ спорт дӕр. Ууыл Битарты Вячеславы цӕст ӕрхӕцыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз ног спортивон комплекстӕ фӕзындзӕн Беслӕны, Дигорайы, Елхотты ӕмӕ Мӕздӕджы. Дзӕуджыхъӕуы та аразын райдайдзысты спортивон хъӕбысхӕстӕй цӕттӕ кӕныны центр. Афтӕмӕй нӕ республикӕйы цы спортсментӕ рацӕуынц, уыдон сӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисынц спортивон ерысты. Канд нӕ республикӕйы ӕмӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фарон аз алыхуызон турнирты нӕ спортсментӕ рамбылдтой 1000 майданӕй фылдӕр. Ахъуыды ма йыл кӕнут. Ахӕм гӕнӕнтимӕ цы спортивон мадзӕлттӕ аразӕм нӕхимӕ, уыдоны хӕрзхъӕддзинад дӕр рӕзы. Зӕгъӕм, ацы бонты нӕ республикӕйы цы ахсджиаг спортивон ерыстӕ цӕуынц, уыдон боксӕй Европӕйы ерыстӕ юниорты хсӕн. Ахӕм турнир ӕгас Цӕгат Кавказы нырма иунӕг хатт дӕр нӕ уыд. Ацы темӕйыл мах фӕнды хицӕнӕй ӕрныхас кӕнын. Уый тыххӕй райсом нӕ студимӕ ӕрбахондзыстӕм уазджыты ӕмӕ дзурдзыстӕм ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Ирыстоны спорт цы ӕмвӕзадыл ис, уый. Ахӕм уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны хабӕрттӕ». Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.